အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ကာတွန်းပုံမြင်ချန်နယ်လေးကနေပြန်လဲကြိုဆိုလိုက်ပါရရှင်ဒီကနေ့ပရိသတ်တွေကိုတင်ဆက်ပေးဖို့ရွေးချယ်ထားတဲ့ပုံမြင်လေးကတော့စောင်းရာဒီကြီးမာရောင်မအရာကစီကုတ်တဲ့ရောက်ခမဆိုတဲ့ပုံမြင်လေးပဲဖြစ်ပါတယ်ကျမကတော့အစီအစဉ်တင်ဆက်သူဆိုပြီးပါအန်ဂျလီရဲ့ဘာလုပ်နေရလဲထားတော့လေမနက်ရှင်းနိုင်တောင်မှထိုးနေပြီရောဒီမှာအမေကော်ဖီဖြော်လာခဲ
ကျမကဘလောက်ကြောင့်မှအင်းနေလဲဆိုတာကိုအမေတိရေမဟုတ်ဘူးလားတလောက်ထီအေးခဲနေတဲ့အချိန်မှာဘဲတို့ကအစောကြီးထားလို့လေအိုဖျားသခင်ကျမဒီကောင်မလေးကိုဘယ်လိုလုပ်ရမှာလဲတလောက်ထီရောက်မှအရွယ်ကကြီးနေပြီဒီအချိန်ထိကျမပဲတို့မနဲ့တိုင်လာပြီးတော့နှိုးပေးနေရတယ်အခုတော့နေကနေရမိဘအိမ်မှာပဲရှိနေသေးတယ်တကယ်လို့တရမင်္ဂလာဆောင်ပြီးတော့နေကမအင်ကိုရောက်သွားလို့ရှင်နေကမနေုံဒီပုံစံမနဲ့အစောကြီးလာနှိ
ဒါပေမဲ့နင်ယောက်ျားယူပြီးတော့ရခမအင်ကိုရောက်သွားပြီဆိုလို့ရှင်အလောက်တွေအကုန်လုံးကိုနင်တယောက်တည်းပဲလောက်ရမှာနော်အမေရလေကျမဘာလို့အဲ့လိုမျိုးလောက်ရမှာလဲအဲ့ဒီကိုသွားလို့ရှင်လဲအခုလိုမျိုးပဲအေးစစ်စစ်အေးရပေါ်မှာပဲလှဲနေမှာအင်းအလောက်တွေအကုန်လုံးကိုတော့ကျမရခမကိုယ်တိုင်ပဲလှုပ်လိုက်လိမ့်မယ်ပြီးတော့အမေတမီးဖျားစီကနေပြီးတော့တခုစုတောင်းထားသေးတယ်တိလားတကယ်လို့ယောက်ျားယူပြီးသွားလို့
ए ए ए नहीं यार यखमा एयाउमा को ती लेई मे अंजलि गा रो टटोर ले को एई मो जा नी गे बी रो धारी अकोन लोंग गा रो तुमा ए एई मा थे मा मत नी गे रे अशारी बे फिप बारे अरी छै मा तु याव जा अनो जियाव ला गे बी रो तु को अतान बे नी ने नो लाई बारे अंजलि ये अंजलि ठा बाउ क्वा मिन ब्लाउ टाउ मा एयाउमा ले मिन एई निया टटोर ले को जा नी बी मा हो बुला मिन ती रे मा हो बुला अमेगा मौ ट्वे कॉफी रे अकोन लोंग को अछै ने बे लो छिन ने सोरा को အနိုကြီးခဏလေးပါရှင်ရလေဘလို့ဖြစ်နေရလဲအပြင်မှာတလောက်တောင်မှာအေးနေရို့ကျမနောက်ထပ်ခဏလေးအိတ်ချင်သေးတယ်ကျမကိုနောက်ထပ်ဆောင်းတစ်ထပ်လောက်ခြုံပေးသွားပါလားအန်ဂျလိရေထတော့အေးတော့ကတော့ဒီပုံစံအတိုင်းနောက်ထပ်၄၅လလောက်ဆက်ပြီးတော့အေးနေအောင်ပါပဲအဲ့ဒီတော့မင်းကတစ်ချိန်အကုန်လုံးအခုလိုမျိုးပြင်းပြီးတော့အိတ်နေမှာလားအမေအခုလောက်ဆိုလို့ရှင်ဖះเจ้าကနေပြီးတော့အိမ်ကိုပြန်လာနေလောက်ပြီကဲကဲကဲထတော့အဲ့ဒီချိန်ထိလဲအန်ဂျလိကတော့အိတ်ရောက်ကနေလုံးဝမထားခဲ့ပါဘူးဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအချိန်အတော်အတွင်းမှာပဲပြောခမဖြစ်သူရဲ့အတန်းသူရဲ့နားထဲမှာကြားလိုက်ရပါတယ်။ကရောသမီးအတဲလေးအန်ဂျလိကတော့ယခမအတန်းကိုကြားလိုက်တာနဲ့ချက်ချင်းပဲထားရလိုက်ပါတယ်။ပြီးတော့လည်းချက်ချင်းပဲမိဖို့ခန်းထဲကိုသွားပြီးတော့လဖေးဖြောနေခဲ့ပါတယ်။ခဏနေတော့လဖေးဖြောပြီးတော့ပြောခမဖြစ်သူကိုပေးနေရင်းနဲ့ပြောလိုက်ပါတယ်။ဒီမှာအမေရေလဖေးပူပူလေးရပြီနော်။နင်ဘာဖြစ်လို့လဖေးဖြောတာအလောက်တောင်မှအချိန်တွေကြာနေရတာလဲ။အခုထိအိတ်နေခဲ့တာမဟုတ်လား။အမေရဲ့ဘလို့လောက်ရမလဲအပြင်မှာအရန်အေးနေရလေအဲ့ဒါကြောင့်မလို့အဲ့ရတဲ့ကနေထွက်ကိုမထွက်ချင်ဘူးအရန်အေးတော့အလောက်ကလည်းမမြတ်မလုံးနိုင်ဘူးအမေရဲ့ဒီပြဿနာတွေအကုန်လုံးငါ့ကိုခူလာပြီးတော့ပြောပြမနေနဲ့အလောက်တွေအကုန်လုံးအချိန်နဲ့ပဲလောက်ရမယ်အေးဒီဖြစ်စေပူဒီဖြစ်စေရာဒီဥတို့ကိုအကြောင်းပြနေလို့မရဘူးငါတို့အိမ်ရဲ့စီကံအတိုင်းပဲအလောက်တွေအားလုံးကိုလုပ်အခုအမြန်ဆုံးမိဖို့ကန်နဲ့တွားပြီးတော့ထမင်းဟင်းချက်လိုက်ပြီးတော့ရင်တအိမ်လုံးတန်ရှင်းလုပ်အဝတ်တွေလည်းပုံထားရဲတွက်လျှော်ဟုတ်ကဲ့ပါအမေချွေးမတဲ့လေအန်ဂျလိကလည်းထမင်းဟင်းချက်ပြုတ်ခဲ့ပါတယ်ပြီးတော့လည်းတန်ရှင်တွေလုပ်ပြီးတော့အဝတ်တွေကိုလည်းရှောင်းနေခဲ့ပါတယ်။အိုးဖရာသခင်ရေကတော်တော်လေးကိုအေးနေတာပဲရေခဲတုံးလောက်ကိုအေးဆက်နေတယ်။ငါတော့ဒီအခြေအနေကြီးမှာအဝတ်တွေကိုလုံးဝမရှောင်းနိုင်ပါဘူး။ဒါပေမဲ့ငါဘလို့လုပ်ရမလဲတကယ်လို့အဝတ်မလျှော့ဘူးဆိုလို့ရှင်လည်းအမေကငါ့ကိုဒေါသထွက်အောင်မယ်။ငါဒီလိုပဲလုပ်လိုက်တော့မယ်။အမြန်ပဲဒါတွေကိုရှော်လိုက်မယ်။အန်ဂျလိကလည်းအဝတ်တွေအကုန်လုံးကိုခံမြန်မြန်ပဲရေအေးနဲ့ရှော်ခဲ့ရပါတယ်။ဒီနောက်မှာသူကလည်းသူ့ယောက်ျားအနုကိုပြောခဲ့ပါတယ်။ယောက်ျားရေကျမအတွက်အပူပေးဆက်ဝယ်ခဲ့ပေးပါ။ဒီလောက်ထိအေးနေတဲ့အချိန်မှာကျမလုံးဝကိုမနေနိုင်တော့ဘူး။ကျမအတွက်အပူပေးဆက်တစ်ခုလောက်ဝယ်လာခဲ့ပေးပါနော်။ပြီးတော့ရှင်လဲသိတာပဲကျမအိမ်လုံးတွေကိုလှုပ်ရတာပထမတွေကအကျင့်မရှိဘူးဆိုတာကိုကျမရဲ့အမေအိမ်မှာဒုံကားဆိုလို့ရှင်အလုပ်တွေအကုန်လုံးကိုကျမရဲ့အမေတယောက်တည်းကပဲလုပ်ပေးခဲ့တာကျမအတွက်။သိပါတယ်အန်ဂျလိရေငါသိပါတယ်။ဒါကမင်းလက်ထပ်ပြီးတော့ပထမအဦးဆုံးစောင်းရသည်မဟုတ်လား။ငါမနှက်ဖြတ်ပဲမင်းအတွက်အပူပေးဆက်ဝယ်လာခဲ့ပေးပါမယ်နော်။အဲ့ဒီအချိန်မှာပဲအဲ့ဒီနေရာကိုအန်ဂျလိရဲ့ရခမဖြစ်သူရောက်လာခဲ့ပါရီ။အိမ်မှာဘာမှအပူပေးဆက်ဝယ်လာစရာအကြောင်းမရှိဘူး။ပြီးတော့မီတာကားတွေကိုလည်းအပူကောင်လုံးစရာဘာအကြောင်းမှမရှိဘူး။ချွေးမလေးရေနေအေးတယ်ဆိုလို့ရှင်တော့အပြင်ထွက်ပြီးတော့မီးလုံနေ။ငါတို့လည်းနှစ်ဆက်နှစ်တိုင်းဒီပုံစံအတိုင်းပဲလှုပ်လာခဲ့ကြတာပဲ။ငါတို့စောင်းရောက်ဒီကိုရောက်တော့မှပဲမီတာကားကိုချွေးတိုင်းနိုင်ရလေ။တနားစရာကောင်းတဲ့အန်ဂျလိကလည်းမျက်နှာတေးတေးလေးဖြစ်သွားပါရီ။
အဲ့ဒီအချိန်မှာအပြင်ဘက်ကနေပြီးတော့ဟင်းသီးဟင်းရွက်တဲရဲ့အတန်ကိုကြားခဲ့ရပါတယ်ဟင်းသီးဟင်းရွက်တွေရမယ်ခေါ်ပြီးတွေရမယ်အာလူတွေရမယ်ခရမ်းကျင်သီးတွေရမယ်ရာဂျေရှဝရီကဟင်းသီးဟင်းရွက်ဝယ်ဖို့အတွက်အပြင်ကိုထွက်သွားခဲ့တဲ့အချိန်မှာပဲအန်ဂျလီကလည်းအနောက်ကနေပြီးတော့လိုက်ထွက်လာခဲ့ပါတယ်အမေဒီနေ့ဈေးသွားလို့ရှိရင်မုံညင်စီပါဝယ်လာခဲ့ပါလားမေရေမုံညင်စီနဲ့
ဟုတ်ကဲ့တက်ကီလိုကိုငါးဆယ်ပါအန်တီကြီးရဲ့ရှူသွားလေရှူသွားအမလီတော်တော်လေးကိုစေးများရပါပဲဒါနဲ့ဒါတွေကရောက်ဘယ်လိုရောင်းလဲဒါကတော့တက်ကီလိုကိုတက်ဆယ်ပါကဲဟုတ်ပြီဒါဆိုလို့ရှိရင်ဒီဟင်းသီးဟင်းရွက်တွေကိုပဲချိန်ပေးလိုက်ကြရွှေချွေးမလေးရေဒါကိုပဲကြော်လိုက်ကြတော့ဒီဟင်းသီးဟင်းရွက်တွေကလည်းရမ်းကိုစားလို့ကောင်းနေပြီးတော့ကျမရဲ့အတွက်လည်းဒီဟင်းသီးဟင်းရွက်တွေကအရန်ကော
Yaga Natebe Shire. The Tego Witalushin, now Tat Tego Jaro, Jamaga Short Hyarali. Arajan Jamago, Sweat at the Tela, where Bilu Yamala. Trimoli is Sweat on the Tesra, the Dolly, Miani Billy, Papillo Nauta at the Weni Omale. Biro, a Mironi de Miomale. Sanya diga, Nalata Bobidom Eva Boo. Nabemele, Sweat Alogene Solution, or Wedge Lucian Lewelly. Canali Canali, no, Dimati. I mean, me and Tony, Tom Sangley. Long get it sounded like a way, Tara. Tony Dadwabi, so we may long ago at the time, Betty like some own. The Kelo it is a lotion tower, you beat up with Tala Jo. Long like a young Lona Begasi go des Ragale, a dine at the coat TV, a gumware. A good jibong, ah, you come on, but tomorrow's on Sanya, the go Pia Daniara. Balloon young house, a sunny jalis, Rago Gio. Angelica, a young go same gong one at Dwabi, to my a cane go PM, you went to Akibari. Dina Maro, Doga, Ekeni, the Urujima, a lodge, a gong longo, she irri kind video, lonely gayabari. Dilone now so maro, Angelidia, a me doa kebarore. Dumago, Nimagam Pietua kebabi. Nimagam Pine kebe mele, Dumago, a lodge, a gong longo, dia tebe, lonely gayabari. Long what Dimakana enjoy so maro, Duma Totari, a shan trapido, to my ingo, phone hobby, to my amigo de gay sari, along Jobia kebari. Nyamo Totari, a tamaro, Angelia, amiga, let your coma ingo yola kebari. A note, Amai, Tari gong longa, parile. Jamai, the Milego, Dima, Jama, letter, big it is, Raga. Alonga, Jamai, the Milego, Pioche, Tali, Metino, Jama, Dima, letter, big it aba. Dame, Dimaro. Aya, the daily, the coat, Rodama, Jamai, the Milega, the tall Lego. Down so near, Lujari. Do letter be your Patama, Uzon, to your coma, Ema, Sanya, the go Piatani, Arali. Tari gong long to the outer blue lona, male. Yen donga, solution, Dimain Kaliga, to Yamiba, Ema, a lowly, the Kurama, no Kaburama Hopu. The Amaro Doga Alo ye lottery go long go to the outer tank and low beniara. Darama, 2 years ago, we go pay to my Namatan Pichabu. A me da barile, teno barigo jani arale. A mea a young gassi golo, teno me martini blue pinibiles rago me triella. A me a lotti basango treat up your palo mulule, me ye. Do let her be up at a mouse on shall lare, ne Sanya digo, do piatani are at Timarama, do to at lotti cacane it is when now need with allusion to blue lomle, me ye. Rajeshwari Gale, Aloya Sakari go Jagayare Tema, to ye Amari a Golongo, the Bobo Nale Dwagevari. Pirane to Trimali, Angeligo, Kobi to Jama Gevari. Ameo Quiloba Trimali, Amiaro Mieran Casico Negamide, but Sanane Tatalo Shilem Sobu Sobioli. Jagale, Tane Taminaos Long Ye, she a drago by Amiga Sensa Pini Kiraba. Akura, Ame Margaret, Amari a Golongo, Ame the Bobo Nale Dwababi. Akotenga Sabido, Amea Trimali go Palu at Tama Machia Lobe, Ame Tarome. Dina Maro. Rajeshwari Gale, a malu adept, you see, a colongo, where you pay gayvari. Dina matu trimali satin, eh? Rotine, hinti hira gole, to go right down in sinet, tap your jumwe kevari. Now tell, sweater, a thin nate gole, to mago, where pay kevari. Arane at the door, Rajeshwari Garo. Sanya dima, a ma lolopo, a drug, a lotomati alcohol, cota kevari. Tame hints tap your day, a tamale, and a legal guni pay kevadi, eh? Now, Tatin's up a dome bomian legaro, see an aria, Sanya di doca, sorry, bomian libe, chiparishi. The Tima, a lottery gong long, be doa babby. Gombi, shot, Tima person. The better color be your dinia to Kulongo, than she love with Alochino, me on a person to say be me and Alila. Oh, Tane, the tea. A logon be on Lolochin, wait, Nasegaro, the door leo near, you know. Tamago Mukish cap, you only do solution, has it on my jar, eh? The tea, me, jibe, pong with me, jibe, gunny gator. Jama attain a jaji be attention, locare, tatoligo, pimantuabi. Mugishka bagonle, near Bamolo 2 years ago, not only arale.
Balo tin a palo matin bullets or go to a new Pibiamala. The Gallon yellow may solution gang way don't say be like me. The Gallon alone I will solution let a car if you're like Nan out at Yago with Shalai Jome. Sarita Adragaro, we don't say Sragale, the Dolego, a poem of Piana, she need Kevari. Dogaro, Mosoma, Mio the Meet Yao Babe Chibari. The old dog well on this song dog here in Amaro, to yet the meet don't yams longo, to the out take up a few so south shall be Nikaraba. Sarita Garo, Aindrima, Aimbo, a low lie lonely, than she a lotma, Nin, Shadi Nikabari. A gulam you song yard, the young go ache and eat a tama, the yellow Aindrima, a low lie lonely Kayarabo. Alone, Yanni sound doma, to my ingo piana Kayabari. Dogaro, to yet the meet don't yawn it, a dodo, and late ain't not be your natine Nikabari. Ain't la gagale, the lago, don't yano, be yabari. Longer as your pine gabe, Sarita, lonely, ain't Aingaro, to mago, a loga nebido, now kind Tagabari. Arajambe, Sarita, the yaw, the tall ego, Saito Kajangi Kayabari. But him, I eat a ma, we drew Alum Sholo B. Dwabi, Dasoloshi, Jama Dwaromeno. And the only bao, Beho Dwamalule. Ne a coti, Maria, in Bojago, than shim loya, the Wumahopula. Near on need, I jump out at the Kumaho to cook baby or a mean people to a lonely abino. Jama Manino Gabe, imported the Kulong, go Daitabari, the Timae, imported the Kulong, the tall ego, than shinibari. Dobby dobbing up Bama Majajimbo, a coat sin, a poor apple, Dwabi or the Kulong, than shin lo lagetwa. Tatimae, Jamago, imported the Kulongo, than shin lo be Dwabi, Tasoin Jama Dwaromeno, Yale, the Dolly Motoni be. Ama, Jamae Kaliri Jamago, Mioni Lobby. Dwa Dwa Dwa. I'm a man, Manapia, Manam Molin, Jalosino, a chain lageno. Manapia, Eder, Miaji Labo, she did, a low drill, Miaji Jandide. Dinidonga, the Dolly, Loma, now Dwabi, Nai Kali, Tongyams, long, the cuckoo, Satai, Lalimatio Babu. Not the road to the cuckoo where Dwama Pime. Kaleri, the Kumaho, the Kuro, Sali, Mabe. Sadi Daga, Ingo Yau Lagabari, to yet the me a jizo Nishaga, Dugo, Ama Sangi Gabari. Papidale, Nishae. The Kawama, Papilo Shani Yarale. Allow Jama, Apima, any less, Rago, Tia, the Mili. Ame Puja, Lowan, Imagambu, Dila. Do the Dolly Piani, me. Hey, the Mili Pujae, Tabalo Pitale, Blue Pitua Yarale. Ame, the meat Dolio, any be, the Dolio, any. Opiat the king, Joka Babe, and I the military Dolly Cori Puni Abe. Canali not the Mille, I may a coaching, say Piola, Kabi Metamidra. Sarita Gale, and Nina Machida says I go away, and Yandwali Bari, Pidane, to yet the Mille, Chinide, Shogari go don't go Biobia Kabari. Sign by Shingale, Sarita go, say to get Toby Kabari. Shot the Mille Pujae, Tabi Yodima, sit along down like Nanero Tata, Dolly Melo, Miara Tine. The Tima, Jamai the military Dolly, Nimagam Chini, Lobashin, to Dolly, Nimagam Chini. Arajam, Jamamaniaronga, a local Milana and Kayaba. The Timali, Tidia Mahola, Jamapironga, Matakama, Queen, and my Jukera Mishibu. Jamago, Jesu, you be your debons and dying, a locani be your Matola Barnino. Now, but a Kuma Mati Jimbu, and out a lot of Matia can't I be Ama. A Kunga, Pama Labido, oh no, Samani Zane, Tuasamba, Tuato. Dilone, Nina wins a money tiny Mukesh, Story to Gale, Saritago, now to a low at the Kupi Gabari. Alone, do ye, the Tigale, to Gung with don't say be like Barry. The Pasaline, Dromitazu Sawin, Yego Pieshin, Yara, the Dolego, Kakelo Nigabari. A young, any Tama, Saritaga, a pian trapido, a low at the Kugole, like Shani Gabari. A majanga to yet the meat, don't yaws along Gale, Bama Masama Tau Bene, and that can be your to yet me pianame, Tango sounds like Nigabari. Dilone, the Yama Saritagale, a low gunny be your ingo pianani Gabari. Lama Sarita country, a shango, Mutuare, a Tamabe, a Shigani, Gardasi, when I be your Saritago, Daitado Gabari. Anama Luri Miaji, why own Agabari? Joka Babe, Kadama, I be your trap you go below lonely. A good to Garotima, a tatamam shurobu. Opiat the king, Taka Saritabe, Jamai, any Najili. Opiat the king, Joka Babe, Tokaro, Loka, Jigo, Songqua, Dwakebi. Do yet the Mili Ricardo, a cool Mibame Pietuakea Bibe. Miba Nabalo, Mishibene, Tori, Bloni, Tai Jamale. Dilone, Yakwa Teka, Tori, Alan Bambido, Sarita, and now Songki go like Babu San Pige Jabari. Saritae, the meat don't yas long garo, di loga jide ma, miba me kaleri, pietuake jababi. Ain laga go a coupe to gabi male. Arajang, ain by shingale, kale don't yas long go ingani mounta kebari. Ame, the meal tabi do papilo dola yarale, ame, the meal papilo tage yarale, ame, papilo tage yarale. Mida ye tobi, mungoron and om gobane. Mama ye ede, tolio, inibi. Iba da soye ho shima tepe, a jijit me shide. Ari ama toa tain jarabo. Rinia solutiono, nan and we do ali melo chine. Uja, Yotima, a my sweat dog with Talino. Tasoloshi, Imam Hojobu. Tapame, a maga jarro pawe male. A male, any of him hovula. Gay, Nimali don't hear slow. Timabe, a lajano, a ma, diniamabe, yabio, sounding be me.
ဒီလိုနဲ့ညီမတောင်ရအောင်စလုံးကလည်းဒီဇင်ဘာလရဲ့အရန်ကိုချမ်းအင်းနေတဲ့အချိန်ကြီးမှာအရန်ကိုအင်းနေခဲ့ကြပါတယ်။တဖက်မှာတော့နှစ်တက်ကိုကြိုးစိုးနေရင်းနဲ့တတော်လေးကိုပျော်ရွှင်နေခဲ့ကြပါတယ်။အမနိရှာရဲ့ဒီဖြောက်တန်တွေကဘယ်ကနေပြီးတော့ကြားနေရတာလဲ။ဒီနေ့ကဒီဝါလီပွဲတော်ရမှာမဟုတ်ကြ။အခုကနှစ်တက်လေ။မနေ့ပြန်ဆလို့ရှင်နှစ်တက်ကူတော့မှဆိုတော့လူတွေအကုန်လုံးကပြောပ
တော့ကြတော့မအေးကြဘူးလားမမရဲ့တို့မအေးကြဘူးညီမလေးရဲ့ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တို့အားလုံးကအနှွေးတဲ့အထူးကြီးတွေဆွဲတာတွေဝှက်ထားကြတယ်လေအားကြောင့်တို့ကတော့အေးမှာမဟုတ်ဘူးအမနေရှာရဲ့တမင်းဆက်လို့ရှင်လဲဆွဲတာနှစ်ချက်ဝှက်ထားတာပဲလေအေးဟုတ်တယ်ငါရဲ့ညီမလေးရဲ့ဒါပေမဲ့အမအမကတော့အရင်အောင်အေးနေရမဟုတ်လားဟောမဟုတ်ပါဘူးမအေးပါဘူးအမဘာလို့အေးရမှာလဲကဲကဲကဲဒါဆိုလို့ရှင်ညီမ
Now Nigaro, Nitty at the Yanni Bay Pibari. Lurigale through Nagani Piatuani Gay Jabari. Piatuani to Regale, Dronima, Toyos don't go to Gay Jabari. Amani Shai, Ama Papidale, Papilo Bam Pioyale. Amani Shai, Amani Shai, Amani Shah, Pujai, Amaga Pamale Mapiobu. Nishagaro, Jango, Ake long carried by Jamolo, Tuma Drille to Akeraba. Pujane, Misharoni House Longa, or we don't only Gay Jabari. Aninama, Tuani to Riga, Canal of Dot, Rogo Yajibio, Shisa to Ake Jabari. Beduma declare Rico Kunibo at Rashigo, Jalama, Jumala Gay Jababu. Ari Chimabe, Takuru, down the down to the Choga, Diniagani, Bido Piatuani Gay Jabari. Lopitale, Clearie, Papilo, Nunyaka Muni Jarali. Tamaria Amaga, Bahama, Lempio, Budi, Jainbe, Milo Majari, Papi, Dora Lemetibu. Rohitia, Canali, Tuanga, Echo, Canalo, Kain Tabiba. Tiara, Kaliga, Yango, Ebido, Midora, and Eduari. Naro di Kaligo, Mianzon, Siango, Kodama Pime. Rohitia, Mialoba, Gardasi, and Miancolai. Sia Ingae, Etima, Sound Tashileme, Arago Tolai. Shot Dania Etima. Dania Etima, Gaio Labi. Dania Sore, I remain Kaligaro, Nisha go to Yachom Sound, Gong Gong, which we draw out, Chong Tabi Gabari. Birane, Drogale, Kalito Yans Longo, Siango, Kodwa Bibari. Siawin Regale, Nishago, a chain Mikuda Bige Jabari. A chain Kanajaro, Nishagale, the Ripianle la Kebari. Nishagale, do yet down to a go longo, Piopia Kebari. Kalito Yans Long Ye, one is ya gone, down we go Jagayare Timaro. Daniane, do yet the near chain Regale, the Jolly, one eight to a Kebari. That's why Yaku, one was same Buron at Kaliri, Kutenga Sabio, a Kulu Sanya, the Girema, a Pima Shabio, Dwani Ziam Lurabu. Dania, a pigaro, Muma, a yango, tea, Mibame Giha, the coca, pine shinetti bari. Kalito Yans Longo, the rogale, Mibame Giha, go bosom, big bari. Mibame Giha Maro, Kalirigo, gong gong tissue, south shall be bari. Kalito Yans Longyamboagale, the dolly go, do tap young leg on Mondo Akebari. A consolosino, the do Ariniama, Satin Jabo, Sagazabo. What do Japo adwa, a quaint landry, Miaji gole, Yashi, Dwaro, my baby bari. Sang ya di, mu ya di, nu ya di lo miu chen ka miu rima solo shile. Dero ni ma tong yao slonga, lambo ma shao tuani ziyam lu ro babu. Dilo ne be, sarita ye, mi ba me tami tong yao slonga, di ni ma solo shino, mi ta su tuku go yashi pine sign quit yashi tua ke bari. Dero ne jure, kaliri, mia ji nele, dero ti juan ke jawari. Dero lo miu be, sing ye bido, mi ba me kaliri bo. Ku te ma, di kaliri go longa, di loga ji ye ma mi ba me kaliri ba. Alone, Nima, don't yell so bomb video, Dimi Bamagi Hama, be your shishu any time to walk here, Jabari. DVD Lego, Janet, that is, we know. Tomorrow, Channel Lego, like Lopi, subscribe Lopi, Kevano.